Mae yna gyffro fan hyn wrth i ni gynyddu gyda'r pencampwriaeth nesaf, sef Pencampwriaeth y Brydiau Cymreig. Ac i ni'n croesawu beirniad arall yn ôl ar gyfer y pencampwriaeth arbennig yma, sef Mr Dewi Evans, a dyma fe, o Frydfa Hilyn, ac wyt ti'n ni'n nabod yn dda? Wel, mae Dewi Evans, Frydfa Hilyn, mae o'n enwog, Dewi Evans, wrth gwrs o Pentre Foelas, yn wreiddiol, fferm Cwrt y Llyn. Ac wrth gwrs mae Brydfa Hilyn wedi bod yn blaengar iawn yn magu'r adran B. Mae'r ffarm wrth gwrs wedi ei lleoli ar gyrion y Parc Cenedlaethol a gethau ei sylfaeni yn ôl yn 1965. A mae o wedi magu holl adrannau'r y llyfrgreuoedd ac wedi magu thoroughbreds hefyd, ond mae'r teulu yn adnabyddus iawn ar gyfer yr adran B. Felly mae'n feistr gan bod wedi beirniadu ym mhob un o'r adrannau, a phob un o'r adrannau sy'n o'n blaen ni fan hyn gan bod ni yn edrych ar bencampwriaeth y Brydiau Cymreig, yr A, B, C a'r D. Felly dyma nhw, ochr yn ochr ei gilydd. Y 4 adran wedi dod yma. A mae'n gyfle perffeth yn dwi i weld y gorau o'n bryd cynhenid ni fel cenedl. Mae hwn yn siop ffenestr arbennig, dwi'n meddwl. Welwch chi beth byd yn debyg o fod yn unrhyw sioe stocio fan gerrig yr wlad. Mr Dewi Evans, mae'r adran B, mae'n rhagori yno fe, yn gyfarwdd ar adrannau i gyd. Ac yn cael cipolwg fan hyn. Ond ffarmwr ydi wrth gwrs o ddydd i ddydd ac bod yn magu gwartheg a hefyd, mae'r cyffyle wedi bod yn rhan pwysig iawn o'r busnes adre ar y ffarm. Ac mae pawb, mae yna 4 o blant yna yn Cwrt y Llyn erbyn hyn wedi tyfu fyny, ond maen nhw gyd yn cael gwneud penderfyniad ar y magu a wneud y breeding decisions mewn ffordd. Consortiwm. Wel, sy'n ni'n meddwl, ie. A mae'r 4 ohonyn nhw'n cyn iawn hefyd. O, mae hwnna braf o glywed. Cos mae'r Brydfa Hilyn dros y blynydde wedi ennill dipyn gan cynnwys 4 pencampwriaeth yn y sioe brenhinol ac yn enwog iawn am fod cartre i march enwog iawn Carwed Chama. Ac Dewi Evans ei hun wedi cael y cyfle i feirniadu ar draws y byd. Yndi. Ni'n cael golwg ar yr adran bysydd fan hyn, Waxwing Party Personality. Ac pencampwr ddoi wedi cael ei magu gyda Tom Best a David Blair yn yr Alban. Ie, felly allan o'r march Moelfyw Masquerade a'r gaseg mynach Miss Prim. A Shelley Dobbs? Shelley Dobbs yn arddangos ar rhan Jan Duke yma. Maxwell Miss Prim wedi bod yn enillydd rhagorol fan hyn yn y sioe frenhinol yn ystod i dyddiau stoc ifanc ac a ffefryn i Tom Best Brydfa Waxwing. Odi hwnna'n arwydd falle o beth sydd i ddod yn y bencampwriaeth yma? Fi sy'n siarad gyda Tom yn sioe ceffyl y flwyddyn ac oedden nhw'n dweud dyn ni wedi cael eboles arbennig eleni, dyn ni'n mynd i gwerthu hi, ond un o'r goreion dyn ni wedi cael yr stipyn, a dyma Waxwing Party Personality. Felly dyna'r adran B wedi bod. Nesa, Ynys Môn, i ddangos i doniau. Wel, Eirian Wyn Williams, wrth gwrs, oedd yn emosiynol iawn doi wrth iddi gipio'r bencampwriaeth yn yr adran A. Caryl Mai, Queen of Rock. Beth oedd yn hyfryd oedd cael y cyfle i weld Eirian fan hyn, fe ddath i nôl me heddi i fwynhau bod ar yr ochr arall mewn gwirionedd yn do? Do. Ac gwerthfawrogi y cystadlu prynhaw yma. Wel, Caryl Mai Fancy Man yw'r march, tad yr eboles yma, a mae allan o gaseg o'r enw Lee Hurst Whip. Ac wedi troi yn arbennig o dda fyny, Caryl Mai, Queen of Rock, ac Eirian Wyn Williams. Eto yn dychwelyd i'r prif gylch ac yn gobeithio cael gafer ar brif bencampwriaeth yr adran Gymraeg. Yr adran ec. Dyma ni Richard Pittman gyda'r eboles a Balain Cilla a Roma. Hon ddewisys di a fi. Bore yma do, wrth ni wylio'r adran ec bore yma, hon oedd yr un ar un i ffansia.
Ac o'n i'n unfrydol yn dod ni pan welon ni ddi. Wrth y march Popsters Telstar. Ac allan o'r gaseg blaen Cila Anwyl. Criw diogelwch yn y cefndir. Di dod i ôl ti. Just rhag ofn. Pawb yn chwarae'r rhan yn arbennig fan hyn yn y sioe dros y ddeuddydd. Mae'n dangos gymaint mae'n gymryd yn dyfe i rhoi digwyddiad mor eithriadol mlaen. Yn bendant, yn bendant. Ar ola, yr adran dy? Coed wigddi Princess Rosia, newid gweld hon yn cystadlu a mynd ar Pencampwriaeth yn adran y Cobiau Cymreig. Yr pen pert. Yn gymysg ar urddas sydd yn nodweddiadol o'r adran dy. Lle ni wedi gweld y pedwar. Cyfle i ni gael gweld am y tro ola nawr. Yr adran dy yn cael y cyfle i gerdded oddi wrth y beirniad. Coedwig ddi Princess Rosie a fyny. Allan o'r march Geler Spartacus a'r gaseg maes y felyn Rosie. Pan ti'n clywed enwau'r brydfeidd, mae e yn ymestyn ac yn atgoffa ti o pa mor fawr yw'r diddordeb mewn un creadur. Ie, yn bendant, yn bendant. Mae'r boles yma ar cofyn yn maen sgleini yn dydi. Wedi teithio'n dda. Yndi, chwarae teg, just wedi torri chlyb bach yn fannu, ond i fod yn deg, mae'n rhaid bod hi'n ffit, achos mae wedi cael amser eitha prysur rwan a fewn yr awr a hanner wytha yma. Felly, Dewi Evans wedi cael y cyfle i weld y pedwar. Pwy sydd wedi mynd at y galon di, David? Mr Dewi Evans. Mae bob un o'r rhain yn rhaid dwi'n licio mawr iawn, a mae'n mynd i fod yn rili anodd. Tybio ydw i, achos bod Dewi yn magu a diddordeb gymaint yn yr adrampa. Obviously, which one has taken his eye? Yr adrampa yn mynd â hi. All the champions, as you can see. Has he passed his eye? Mae wedi cael golwg a wedi rhoi chwarae teg i'r pedwar adran. Beth amdani, David? Heledd. Na i ddechrau Tewi, mynd i fynd am yr adran C. Gan dy fod ti wedi mynd am yr adran C, a fi am yr adran B, jyst i fod yn wahanol. Gwybod yn iawn bod fi'n licio'r adran ec. Ie. Dweud. Ti'n rhoi hwnna fel rhyw fath o... Na, jyst o ran... Rhywbeth i dachub di. Y B, oce? Iawn. B i David, a gai am y C. Welwch chi ddim, mae Dewi Evans yn dyn brofiadol iawn. Dyn nhw ennill y sioe frenhinol eleni gyda'r gaseg y magu Helen Can yr Afon. Ac ar ei Dewi tywys yr swclyn wrth i'r merch Elin arwen y gaseg. Ac mae o wir yn mwynhau y jydio Dewi ac yn wedi bod ar draws y byd i gyd. Mae'r pedwar yn wych. Yndyn. Mae Dewi wedi gwneud ar y diwrnod heddiw, mae o'n mynd i ffocysu ar cydymffurfiad a teip. A fydd yn edrych am rhywbeth gyda'r star quality, mae o'n dweud. A mae o'n dweud, mae o'n anodd iawn i ddiffinio, ond fydd o'n amlwg ar y ddiwrnod. Ac, Cyfle unwaith eto i ni gael gwerthfawrogi y brydiau anhygol yma o Gymru. Y merlod mynydd Cymreig, y merlod Cymreig teip cob a'r cobiau. Ochr yn ochr a'i gilydd fyna, i ni'n gweld safon ardderchog. Cipolwg eirian fyny.
Dyma'r eiliadau bron y bod, mae'n nghalon O, ni'n ie, curo. wedyn i gyd yn y dawel yma. Mae'r sain di mynd lawr o'n hyn o dydi yn y babell, achos mae pawb yn awyddus cael gwybod pwy fydd yn cael ei goroni fel pencampwr y Brydiau Cymreig yma yn y ffair eiaf. Dewi Evans hefyd yn gwybod bod na fwynhad i'w gael i wneud i rywun i aros ychydig bach yn hirach. Mae o'n tynnu arno ni mewn ffordd. Ydy. Mae o'n... A mae'n gweithio. Mae o wedi cael golwg eitha manwl ar y cobyn Cymreig. Ac mi oedd o, ystalwm, mae lot o copiau yn cael ei magu yn Cwrt y Llyn, a jyst tybed yr pwyso a mesur. Ydy'n edrych ar y pen. Gan i weld. Ydy'n mynd nôl at y steward. Mae penderfyniad wedi cael ei wneud, dwi'n meddwl, mae wedi cael trafod bach efo'r steward. Ac... Lle dewch i ni weld os mae yna drafodaeth ac yn y man fyddwn ni'n cael gwybod pwy sydd yn ennill. Mae'r het yn cael ei ddiosgu. Ble mae'n mynd? Cobyn Cymreig, dwi'n mynd cachu. Yn mynd i enillydd y Cobiau Cymreig. Yr adran dy a tha hi. A'r adran by yn mynd ar Gio Wobr. Wel, mi oedd o'n cael golwg eitha manwl yn doedd. Mi oedd yn studio yn edrych ar yr eboles yma, coedwig ddi Princess Rosia. Gareth Lapin a Floyd o'r ochr yma. Yn arbennig o dda heddiw. Ac mae fe a'i wraig yn ei tipyn o waith cydweithio yn dyn nhw pan maen nhw'n cynhyrchu ceffylau. Maen nhw'n gweithio'n galed. Mae nhw'n gweithio'n galed. Dyma ni'r perchnogion yn ochr ni fan hyn. Offen hefyd, diolch i'n noddwyr, sef Green Gen Cymru. Ac yn cynrychioli nhw yma, mae Eiri Bonner. Eiri Bonner is representing our sponsors here today, Green Gen Cymru, and they are indeed proud to sponsor the 2024 Royal Welsh Winter Fair. They are building a new energy network for Wales to power homes, farms, businesses and communities with rural, with renewable energy. Gareth Lapin yn dod yn ôl. Bydd ar gyfer pencampwriaeth, y prif pencampwriaeth, gyda beiriad newydd sbon a wneud hynna. I falle fydd y siwrne yn parhau. A braf yw cael y cyfle i ddod i mewn i'r cylch yma ar ran Green Gen Cymru. Diolch yn fawr i chi am bod yma i feirniadu yn ein ffair here. Well, the screams from the side, I think they're very excited. The whole family are here, Gareth. Oh, I tell you, I think the owners, well, I don't know, I'm not sure, sorry. I think the owners are really buzzing up, you know. I think they're over the moon. We were sat in the commentary box and we could see him having a really good look. We thought, is he going to? Is he going to? And we thought, with him being a B man, perhaps he'd like... But she looks beautiful. No, to be fair, he just said to me, he said that she caught his eye in the class, and he said her beautiful front. He said he loved her from the start, so, but he didn't give much away, so he had me sweating. Well, I tell you what, you've got enough to do now. You've got a Supreme to come into, so we'll leave you at it. Thank you very much. Thank you. The Madeni stud. David, y boles. As noted, they also receive a Graze voucher, and Graze is a brand offering custom-inspired leather handbags, purses and wallets, and have been... Mae'r emosiwn a'r ymateb yn amlwg ac yn gweud y cwbl. Dyma beth mynd i olygu i ennill pencampwriaeth y Brydiau Cymreig yma yn y ffair eia. Coedwig ddi Princess Rosia. Gareth Lapin yn arwen, a dyma ni'n fuddigol yr eboles blwydd. Felly, rydym ni'n symud ymlaen yn union i'r prif pencampwriaeth y Ceffylau.